Tuturuan ko kayo kung paano mag-cheat sa manok na pula. Una, pindutin nyo yung Google. Open nyo. Tapos, search nyo. Sabihin nyo, happy mode. Yan. Tapos, etong nasa unahan, pindutin nyo. Tapos, pindutin nyo tong download. Tapos, eto, pindutin nyo tong nasa unahan. Tapos, hintayin nyo lang matapos. Yan, tapos, eto, pindutin nyo tong kulay green na to. Yan, pindutin nyo tong install. Hintayin nyo lang. Tapos, pindutin nyo tong install ulit. Hintayin nyo lang matapos. Hintayin nyo lang. Tapos, pindutin nyo tong open. Hintay lang. Yan. Ayan na. Hintayin nyo lang tumapuno. Ayan na. Tapos, etong search. I-search nyo, manok na pula. Manok na pula. Tapos, pindutin nyo tong manok na pula na may cheat. Yan, pindutin nyo to. Tapos, pindutin nyo tong more versions. Tapos, pindutin nyo tong pang-apat. Pang-apat na manok na pula. Tapos, i-download nyo. Watch add to download. Yan, okay na. Pindutin nyo ulit tong kulay green. Yan. Install ulit, kagaya lang nung ginawa natin kanina. Install ulit. Tapos, hintayin nyo lang ulit kay gaya nung ginawa natin kanina. Yan na, hintay lang. Hintayin nyo lang. Yan, meron na kayong manok na pula na may cheat. Tignan nyo. Yan. Pindutin nyo tong game Duava. Pindutin nyo to. Tapos, i-close nyo. Yan. Mabibili nyo na lahat ng manok. Mabibili nyo na lahat ng manok. Tignan nyo. Hintayin nyo lang. Medyo matagal kasi ito eh. Sign in. Hintayin nyo lang. Medyo matagal yan talaga. Okay lang yan. Basta hintayin nyo lang. Tapos, select your language. Kung anong language nyo. Basta, kahit ano. Bisaya man kayo o Pilipino. Kaya Englishero. Ako kasi, Tagalog yung ano ko, language. Tsaka, kaya, Tagalog yung ano ko. Hello, magandang gabi. Welcome back.
pindutin nyo na. Makagawa na kayo ng mga ano dyan. Yan na, maglaro muna kayo. O, yan na. Diba natalo tayo? Pero, kailangan nyo lang dyan. Pito nyo to. Magpalakas kayo. Nakita nyo yan? Ang dami na natin pera. Yan, tsaka dragon. Okay na. Yun lang. Bye-bye.